khabangni tahu bhok song jotono khulumka norong no tin bahai ke Mwilok chara kai omno phunungnai o video no soya karai paithak jora naidi norok jaja kheba ani channel no subscribe khaidi like share comment khaidi jotono khulumka hambai ha korno 5 থেকে 6 ইঞ্চি কুথুকে খুরুই ha tam phurui ha no rofo rofo khlai mananai oboni yagolo miski ruoi taibo miski bai hano boloi nanai miski bai ha bolmani yagolo Mwilok chara kainai Mwilok chara nursery rumani o chara ni glass no blade bai raoi khibi marunai oboni yagolo chara ni ha kagiatui ostekhe chara no makainai hakorni hano kisa noroi charano astekhe beraoi charani gureoi ha aste aste ke roinai chapai makainai oboni yagolo chara hao adjust ongnani bagoi tui kisa maroi runai